Aitäh, Mart! Head sõbrad! Ma arvan, et see tõlge on veidikene toores selle kohta, et öelda, et Euroopa kui elustiil. Tuleta mulle veidike golfi mängimist meelde. Ma arvan, et eesti keeles täpsem oleks öelda Euroopa elulaad. Euroopa kui eluplatvorm, kui eluviis. Ja meie euroopalik elulaad tähendab humanistliku inimese käsitlust. Tähendab õigusriigi aluseks võtmist ja tähendab elu kulgemist meie kultuuripärandist, meie vaimsest ja religioossest minevikust tulenevat lähtealustel juurtel. Äärmiselt kolm põhimõttelist küsimust. Ja ma sõnastaks probleemi tõsisemalt, kui on selles pealkirjas. Ma küsimus on selles, et kas globaliseerumine tuleviku vaadates kujundab endast ja kätkeb endast olemuslikku riski või hoopis vastupidi turvalisust loovat fenomeni Eesti rahvale ja meie rahvusriiklusele. Globaliseerumine üldiselt pärast tööstusrevolutsiooni on olnud, on teeninud kindlasti küll tõsiselt mitmete tagasilöökidega, aga meie kujunemist poliitilise ühikuna rahvaks, riigi rahvaks ja üldist teadmiste, jõukuse ja väärtuste kujunemise teekonda. Globaliseerumise paratamatu kaasnähe on olnud maailmasõjad. Esimese maailmasõja tulemus oli ühtepidi positiivne Eesti rahvuse vaatest eks rahvusriik. Teise maailmasõja tulemus oli seda võrra sümmeetriliselt traagilisem. Kuid kui vaadata praegu seda euroopaliku elulaadi, mida kannab ennas Euroopa ja meiega mõtlevad üle Atlandi ja ka maailmas teistes paikades nagu Austraalias, seda läänelikku mõtteviisi ja vaimu kandvad rahvad ja riigid, ja 21. sajandi perspektiivi, siis võib öelda, et 21. sajand tähendab tõsist väljakutset sellisel arusaamale meie elulaadist, nagu seda on euroopalik õhtumaine eluviis. Euroopa osakaal maailmas järgmise sajandi perspektiivis kahaneb mitte märkimisväärselt, vaid olemuslikult. Ja võtame erinevad valdkonnad. Esiteks lääne maailma sõjaline võimsus. Järgmise tosina aasta jooksul suurendab Hiina eeldatavalt oma kaitsekulusid 4 korda nominaalsummades, sellel ajal ka Ameerika Ühendriigid teevad seda 2 korda. Ostuju pariteedilt. Tähtis on ostuju pariteet. Tähtis on see, kui palju suudetakse valmistada mürske või padruneid. Tähtis ei ole see, mis on selle asja nominaalhind. Ostuju pariteetide mõttes jooksvate kulutuste puhul on ühe inimpõlve puhul Hiina maailma sõjaline suurvõim number 1. See maailma käsitlus, millel me rajaneme täna julgeolekusüsteemis, et Ameerika Ühendriigid kui maailma suurim sõjaline jõud, see käsitlus on kõigi objektiivsete prognooside kohaselt pöördumatult minevikku vajumas. Ja see tähendab tegelikkuses seda, et sõjaline jõu tasakaal maailmas selle sajandi perspektiivis kujuneb olemuslikult ümber. See kahtlemata tähendab meile, kuna meie julgeoleku tagatis nii tektoonilises piirkonnas, nagu seda on siin Vahe-Euroopa, on Ameerika Ühendriikide sõjaline võimsus, siis kindlasti see kätkeb meie jaoks olemuslikku riski riigirahvana. Teine asjaolu on majanduslik lääne ruumi osakaal maailma jõukuse tootmisest. Jällegi, ostuju pariteedilt on Hiina möödunud nii Ameerika Ühendriikidest kui ka konsolideeritud Euroopa võimekusest juba täna. Ja kogu Euroopa konsolideeritud osakaal maailmast ostujupariteedi järgi on 16%.
üksnes seitsmendik kogu maaärma jõukuse loomisest Euroopas ja kindlasti me näeme selle proportsiooni muutumist järgmise sajandi perspektiivis üle kahe korra vähemalt. Järelikult maailma majandusvõimuna on Euroopa kaotab reaalselt oma osakaalu. Tänase päeva seisukohalt, kui me kõneleme globaliseerumise, majandusliku globaliseerumise ja vabakaubanduse headest ja halbadest, Euroopa tänu oma tugevatele kaubamärkidele suudab hoida veel väliskaubanduse tasakaalu enam-vähem nullis. Eelmine kvartal oli seal 10 miljardiga plussis, kõigub üles alla, aga üldiselt suudame hoida enam-vähem nullis. Ülejäänud maakera osadel tugevamate kaubamärkide tekkimine tähendab kindlasti ka seda, et meid seisab ees reaalne ja väliskaubanduse suur defitsiit ja tõenäoliselt paraku kasvav defitsiit praeguses maailma majanduskorras. Kolmas küsimus puudutab, väga tõsise väljakutsena euroopalikul elulaadil, puudutab maailma rahvastikku, rahvastiku protsesse. Täna elab Euroopas 520 miljonit inimest Euroopa Liidus. Aastaks 2100 on nende inimeste arv kusagil, noh, kes see 100 aasta peale täpselt inimesi lugeda oskab ja migratsioonipoliitikat prognoosida, aga ÜRO arvestuste järgi 645 miljonit inimest. Nüüd 2100 prognoositakse, et maakeral elab 11,5 miljardit inimest. Sellest järelikult on üksnes 5% on Euroopa rahvastik. Ja suure ja tõsise inimkonna tuleviku mõttes väga dramaatilise konflikti ja rahvaste rändamise kontuure näeme me juba täna. Aafrikas elab täna 1,2 miljardit inimest. Aastal 2009 keskmise prognoosi järgi elab Aafrika mandril 6 miljardit inimest. 2100. See tähendab rohkem kui absoluutne enamus maailma inimestest elab Aafrikas. Ilmselgelt juba tänaste prognoosidega öeldakse, et toidu kriisis ja ressursikriisis, sest vahed suurenevad, aga vahed ei kahane paraku elatustasemete puhul arenud maailma ja arenguriikide suure rahvastiku plahvatuse vahel. Tähendab see tegelikkuses seda, et ees seisab reaalne rahvaste rändamise risk. Et ÜRO hindab praegu kusagil jooksvalt 10% selle Aafrika elanikkonna liikuma hakkamist parema õnne otsimise nimel. See sõltub kahtlemata, milliseks kujuneb siis ka kliimasoojenemise tulemusena see ressursi kätte saadavus ja toidu kätte saadavus Aafrika mandril. 10% tähendab 600 miljonit. Euroopa rahvaarv 650 miljonit 2100. Vaadates neid numbreid ja suurusjärke ja nihkeid, mis meil ees seisavad, siis ei ole mingisugustki kahtlust, et külma sõja või teise maailmasõja järgne pagulaste vastuvõtusüsteem on oma aja ära elanud. See ei ole jätkusuutlik. Üldine põhimõte, kui me kõneleme üksnes perede taasühendamisest, tähendab see tegelikult seda, et ühe pagulasega kaasneb 0,7 tema pereliiget. Ja see, kui me kõneleme euroopaliku elulaadi kaitsmisest, siis tähendab tegelikkuses ka see, et me peame selle elulaadi kaitsmise nimel olema valmis ilma ülemäärase poliitilise korrektsuseta langetama ka otsuseid. Meil ei ole võimalik ette kujutada, et me Euroopast selle osakaalu vähenemisel, nii maailma rahvastikust, maailma majandusosakaalust, maailma julgeoleku ja sõjalisest osakaalust, kujutame ette perspektiivis Eedeni aeda, mille väravaid hoitakse avatuna. Sest rahvaste rändamine, see ei ole mitte statistiline tõenäosus, vaid suure rahvaste rändamise prognoos on ees järgmise 100 aasta perspektiivis. See, mis juhtus Süüria pagulastega aastal 2015 miljon inimest, see on prelüüd, on ettevalmistus. Järgmine küsimus puudutab tegelikult Eesti rahvusriigi ohte ja väljakutseid. Aastal 1989 oli Eestis elas 1,56 miljonit inimest.
kui sinna otsa panna ka, see tähendab, kui otsa panna ka Vene sõjaväelased, keda rahvastikustatistikas ei loetud, oleks see veel olnud kusagil toona 50-60 tuhat inimest. 1,56 miljonit inimest. Eestlaste osakaal oli 61,5%. Vene sõjaväelast liidame juurde, siis langeb alla 60. Ja ma arvan, et kui me täna küsime rahvuse identiteedi säilimisest ja rahvuse identiteedi kestmisest, siis selle lähtekoht nii pisikese põlisrahvastiku osakaaluga riigis, nagu seda on Eesti, on rahvusriigi kestmine. Ja rahvusriiki ei ole mõeldav ette kujutada riigis, kus põlisrahvus ei moodusta selles riigis enamust. See on vastasel juhul on tegemist multietnilise riigi puhul hoopis teistsugust tüüpi riigi. Euroopa Liidus keskmiselt, jätame kõrvale föderatiivse riigi või Belgia mudeli, on keskmiselt põlisrahvastik osakaal 80-90%. Punane latern on Läti 55,7% ja meil on ta täna kusagil 2/3 Eesti rahvastikust on eestlased. See tähendab seda, et absoluutarvudes on meil eestlasi Eesti territooriumil täna 920 000, mida iganes tähendab eestlase rahvaloendusel küsimuse vastamine, aga nii näitavad need numbrid, eks ta enne kõik on inimeste enesemääratluses ka emakeele põhine. Mujal maailmas, kes nüüd ei pruugi ka kõik seal küllab eesti keelt osada või mõni oskab kehvemalt, elab kusagil suurusel 200 000 eestlast. 2016. aasta inimarengu aruande rahvastiku prognoos aastaks 2100 nägi ette praeguse sündivuse ja praeguse sisse väljarände puhul, nagu 2016. aastal aluseks võeti, et Eesti rahvastik on 800 000 inimest. Eestlasi 600 000, muid rahvusi 200 000. Ühelt poolt eestlaste osakaal kasvab 75%. Kuid teiselt poolt tähendab see seda, et 2014 ÜRO rahvastiku erinevate stsenaariumite korral, kui võeti aluseks, et Eestis sisse väljaränne on samal tasemel, nagu ta praegu on, siis juba ainu üksi sündimuskordaja vähendamisel 1,63-4 1,41, 0,2 lapse võrra ühe nii-öelda inimese peale, tuli tulemuseks aastal 2100 Eesti rahvaarv 600 000. Ja see on minu enda tehe siis, et eestlasi seal seda projekseerides teist arvestust on tähendaks 400 000, 430, 50 000 ja vastuvad teisi rahvus 150 000. Ja nüüd võtame selle numbri nii-öelda pikaajaliste protsesside vaatlemisel ja hakkame mängima immigratsioonipoliitiliste valikutega. Kui me ühes aastas võimaldaksime täiendavalt Eestisse tulla 3000 immigrandil püsivalt siin tegutsema ja arvestame ka jällegi pererände osakaaluga, 0,7 osakaaluga, siis tegelikkuses see tähendaks seda, et 2100. Aasta perspektiivis võiks see olukord muuda asjaolude samasuguse sündimuskorda puhul, nagu ta täna Eestis on, samasuguse eestlaste sisse väljarände puhul, olla selline, et ainuüksi selle 3000-4000 inimese puhul lisandumine aastas, et eestlased on siin riigis vähemus. Ma ei tea, on siis 49,9% midagi taolist. Eestlased on siin riigis vähemus. On omakorda tõsine küsimus, mida me peame avameelselt lauale panema. On, üks asi on see, et milline on eestlaste osakaal riigis. Aga kahtlemata me teame ka teist asjaolu, teist kategooriat. Ja see on tegelikult, et milline on venekeelse kogukonna osakaal meie riigis. Ja kahtlemata, kui me vaatame ka majandusimmigratsiooni, siis tegelikkuses me näeme, et mis on ka loogiline, keele, kultuuri, ruumilise lähenemise mõttes suurem osa tegelikult ka siis kas ajutise või tähtajalise elamisloa alusel riiki tulevad inimesi tegelikult tuleb idapoolt. Loomulik.
tegelikkuse, mis on teine demograafiline järeldus, on see, et need inimesed integreeruvad oma tööstusvaldkondades, majandusvaldkondades, kus nad tegutsevad, üldiselt ikkagi sarnane tõmbab sarnast ja nad integreeruvad enne kõike venekeelses ruumi, mida meil väga palju on Eestis. Mis tähendab tegelikkuses seda, et piltlikult öeldes, et mõne tuhande inimese immigratsioon aastas täiendavalt vaadates meie rahvastiku loogikat, võib tegelikkuses tähendada, et selles 100 aasta perspektiivis meil võib olla venekeelne kogukond Eestis arvuliselt, mehaaniliselt arvuliselt sama suur kui eestlaste osakaal. Ja see on tegelikult, saate aru, see ei ole mitte, ma ei kõnele mitte lihtsalt ennustades kurja, vaid ma mängin nende rahvastiku protsesside lähteseisukohtadega, mida on esitanud nii inimarengu aruande koostajad kui ÜRO rahvastiku prognooside autorid. Tegelikkuses tähendab see seda, et me peame oma rahvusliku identiteedi kaitsmisel sõnastama selle väljakutse väga selgelt. Väike rahvale ei ole olemas tega konflikti huvipoliitika ja väärtuspoliitika vahel. Meie väärtus on alles jääda ja säilitada oma elulaad. Nägemus indiviidi vabadusest, nägemus rahva kultuurilisest tähendusest ja nägemus sellisest õigustest ja maailma ehitusest, nagu demokraatlikud riigid on välja valinud ja meile on kultuuriliselt omane. Ja selle teenistuses alles jääda ja vabaks jääda on tegelikkuses kogu meie huvipoliitika peabki olema. Ja see tähendab seda, et kui me räägime 100 aasta perspektiivis või pikemas globaliseerumistrendide perspektiivis, siis me peame olema nii seisma selle eest, et säiliks oleks kaitstud euroopalik elulaad kogu maailma konkurentsikeskkonnas majandusliku sõjalise positsiooni pärast. Ja peame seisma selle eest, et kõigis riigi poolt juhitavates rahvastikuprotsessides me oleme võtnud keskmeks ühe põhimõtte. Eesti rahvusriik sisulise põhjendusega saab kesta ainult nii kaua, kuni eestlased on siin maal enamuses. Kui see on muutunud, siis puudub igasugune nii õiguslik kui ka moraalne põhjendus, miks peaks Eesti olema rahvusriik, mis on loodud Eesti rahva kestmiseks, kui Eesti rahvas siin ei ole enamuses. Siis on see, on olemas ka teist tüüpi riike, mitmerahvuselised riike, teise riikliku ülesseitusega ja see ei ole isenesest, ka need riigid on demokraatlikud, aga siis ei ole enam Eesti rahvusriiki. Ja meie lähtekoht on selles, et nii pisike rahvas, oma maailma osakaalult kahaneva kaaluga rahvas, saab rahvusliku ühikuna, identiteeti säilitava ühikuna, mitte liivlastena, jääda kestma ainult siis, kui tal on rahvusriik. Et need ongi minu mõned optimistlikud mõtted. Aitäh! Aitäh! Ma võin võtta